Hi guys, welcome back to my channel, Amebo Gist TV. To my returnees, I say thank you all for your love and your constant support. And in case you dey see this ogbonge mama face for the first time and you never subscribe to my channel, wetin you dey wait for? Ija, subscribe make you for dey see more of this open teeth alone, this beautiful face, this ogbonge mama face. So Amebo Gist TV, na the whole aproko and amebo na we dey into now. Your Europe experience, those things wey be your experience wey you wan share, make me aproko mama wey be sit down here gidigba, Amebo Gist, make I no fall inside. Or people wey dey watch, my fellow women, my fellow Nigerian people, our lovers, our subscribers, make dem no fall a victim. Abeg, bring that your story, come share am with us. We dey here for you 24 hours. So my darling people, I don come again with another hot gist. This gist, if una hear am, hey, always sasa, this dey happen o, this dey happen. This one na see husband and wife matter. Hey, this place, husband and wife matter, na for our table. Anyway, we no get choice. Anyone wey come, is okay by us. So this our sister again. You don see another one for our sister still cry come. Hey, hey. If una hear this our sister matter, if una hear am, e dey burst ear, e dey burst ear. E say she and her husband, he marry her husband at a very tender age. He still dey very young, egbowo kan tege tege. Mi e su we dey, na he take marry her husband. And in case you no dey hear Benin, for this my channel, na urban and mixture, everything. Those one wey you no dey hear, come hear am for here. I dey join everything, dey mix them together to spicy now. Una know na, I dey give una spice, make I dey make una dey hear all those kind the koko, the meme wey dey inside our Benin language. So he say this our sister, he say when he marry, he dey a very young and tender age when he take marry. He say he and her husband don suffer, they don chop amala with ewedu, they don chop real edikaikong wey be say nothing even attached to am. They don eat raw soup without meat, yet nothing dey dey inside. They don really suffer. They don get asleep for ground. Ewake kawoto when they dey start life for their journey of beginning of their marriage. But today God come bless them. Her husband say dey work for oil company for Port Harcourt for Nigeria. Nigeria na this call from come, this our sister message. He say so as her husband don dey work, things come dey change, things come dey good, things come dey dey okay. So he be drop out of school because of his parents no fit sponsor her again. Her husband come really sponsor her finish, so she's working, she still dey live fine. So she and her husband come get joint account. He say so inside this their joint account, they come get a build house, they take care of their children, they get three children, they come get a, they do everything wey they dey do, they do it together. Their two of them names na dey dey on it. So wetin come be the koko wey come cause problem right now? They get joint account, and inside this their joint account, she still get her own personal account, and her husband still get his own personal account as well outside their joint account. Should the case of emergency, maybe one no dey, make e no dey stuck with each other. So each and individual get their separate accounts, while they still get together as joint accounts, family account, or anyone you call am marriage. He say so they come dey o. He say so one day he come dey suspect, his husband come dey like come dey change all those kind. You know say all this men, they don carry side chicken, eh? All this side chicken, they say e get wetin they dey give them chop. Me, I no know. No be say na boasting. Side chicken no fit enter my home. Wala dey, I why? So he say side chicken wey husband e go carry for outside, he come dey notice changes. We always say when you don enter, when man never feel where you are, because they say na only woman dey feel where you are manage. Na the kind we normal way only women here. He say so when the man don enter outside, as e dey change, he come dey notice changes from the husband. All of a sudden, the husband no, if he, the time he dey come from work, he no come dey quick come from work. Sometimes he go say na so dem wan sleep. Work wey don dey work for over 15 years, all of a sudden, he come turn to the one dey sleep outside, come turn to the one dey many many matter. Say he come rest. So he get big supermarket, which I no wan mention the name, but for Port Harcourt, you see as supermarket dey very big. He say so one day, he dey inside shop. Na he see say person come buy something for him shop. But people, some men, dunya, iye kanari ye. He say so this beautiful lady enter her shop, come buy things. He serve am, he sales girls, all these girls, they dey there, they help. So when she wan pay, he sit down for her counter. I don't know where they dey pay counter for my place here. Like, you know, so where they dey pay. He say so as he reach there, he go pay. As he wan pay, when they don pass everything finish, wetin she buy, say it's over 300,000. As he dey pay, na her own account, na her husband, that is her bankomat, her private bankomat, na her husband give this sisi wey go carry side chick, wey side chick come take pay for your own wife shop. He say the side chick, he come ask am say, who get this card? He come say na her card. After enough argument, he come say na her boyfriend na give am. He come say, your boyfriend, you know say this your boyfriend that he get wife or not? He say yes, he know say he get wife. You know his wife? He say no. You know his wife? You know, he say no, he no know. You no still know whether his wife get shop? He say yes, he dey talk about his shop, but he no know the wife. He say so as he come take the question am, once the girl come close, abi na here be the wife shop. Na he come ask am say, abeg, aunty, no vex, na you be the wife? He come say no. But you no know the wife shop? He say no. You no still know him picture? He say no. You no know anything about am. So my husband no fear, he give you my own bankomat, ATM card. Sorry, na my Italian language na be take call am. ATM card for you to take come buy something, just dey eat am as you like, and you come come my own shop, come take use am pay. Na so you just say shout, hold the girl, call your husband. Oya, na the girl call the man make he come. Na the real fight, every war, every quarrel and all that. So the side chick, he come go, come leave am make he go. But before he go, he give am ama no saju wey na he give the girl. Na she come comot now say marriage, e don tire. If I say you say you don change, you change, no pay him. Leka zeheme awa miegene de amiege zelele me betere imagine. Ma kwe na zeba ma, ma kwe na zehe ma, ma kwe na we zelele ma. That is our own time. No be our fault o. Social media wahala. Na so we come take see the life we dey live. So as far as you dey okay, you dey make your husband happy, no, I no see any reason wey go make am even think of second wife for to start with or side chick outside. So he say, now he go ask your husband say, so since when I dey tell you say you change, you dey say you no change, you no change, you no fear. You carry side chick was not enough. You bold enough to give your side chick my own card to go take do spacers, take go buy things for shop, spend as much as you like, spend any amount you like. Now he come say you get mind o, you get mind. Now I come ask the woman say, how you yourself come take know? Because like our place here, once you buy something, the name of the person, you know, they come out. He say because as he pull the card, as he dey pay instantly, the amount wey she pay, he enter, he message enter her phone immediately say he pay so so money for so so shop, and na the same amount wey the girl pay na im come out for inside her phone when he spend for her own shop. He come say, wetin dey happen? Na im make him know say that girl, there was something, she was up to something. Na him come ask am again say, abeg, who give you the card wey you take buy something wey you pay? Because as he see the card at first, no be only one get card. Card, all of them na the same face, dem no dey see different from one bank, all na the same, different bank maybe with different color. So na im make him stop the girl immediately, attack am say, why and where you get this card? Because he know say he no lost am, but e dey house. Before he come say na her boyfriend give am, which happens to be the husband of this our beautiful sister. So now our sister come come now say wetin she go do. Her husband don dey beg say he no do am again. Na I say, ha, yeme wo ni gbe sha. You no even respect your wife, your marriage enough. You just bold give girl Ha, wetin, which curry you put for am own? For inside akpekus, na the whole world na e pour for inside. You no fear, you just give girl wey you see wey you dey date, your wife bankomat say, take, go spend any amount you like. And we girls see ja, yemi ni ma own nia. When you see opportunity, when opportunity is given to Obiegwe, Obiegwe must always become a goat. Person just give you that kind access. If na you be that woman, wetin you go do? You go first go try 1 million place, whether e go pass. If e pass, you still dey try am, dey go, dey buy buy until you empty that account. Now I say, what was he thinking? Wetin he dey up to when he make am dey do all those kind thing as your own husband? He say he no know, but right now the man, he don dey cry, dey beg, make he forgive him. He no go date the girl again. He don leave the side chick. He don collect the card from am. Make he abeg forgive am. Now I say, okay, oh, for this your own matter, I no too get advice because una don marry, una don get that suffer, start from scratch. Everybody is bound to make mistake, but just that he make a very wrong mistake. That one na too high mistake, but it's okay. If really say he say he go change, why not? You are free, you can forgive, because na marriage. Me, I no dey advise person say comot for marriage. Na only all these baby father wey their head no dey house or small small side chick, I fit attack am, I fit tell am.